E no easy o, my people, make man carry another man problem o. E no easy. Make man dey support pikin wey be say wey no be im own. Hey, una know say when we dey tell Yul Edochie say e go cry come back. Guy man now don dey see say this thing wey say people dey tell am say e be like say the thing na reality of life. Una know say e no easy make person feed that many mouth. No be say na you get children. Dem just carry children like this, carry am come will am, just will am give you, and you no run comot. Say this thing wey be say una wan do, my neck no dey, I no dey, I no get neck for problem. You come dey smile say because say you and Ocee una dey pepper with me, you come carry problem, carry another man children, carry am, dash them your family name, name wey be say your papa work for for how many years. I'm sure the legend is so disappointed. Say Yul Edochie carry another person pikin, carry im papa family name, carry the name that the legend my people worked for, carry and dash those children. Una go know say indeed, Juju Austin has been targeting that family for a long time. All this one wey just dey play like this, this one is just the end product of what she has been doing right from time. No wonder my people, Juju Ekwensu now don dey feel the heat, my people. Now she don know say e no easy, because even Yul Edochie too don dey change am for am like this, like this. Say e no fit dey take care of Pipi and Popo, still dey take care of Obasi children. So after all, Juju Austin too is doing one or two things. Let her be taking care of those children. Juju Austin is not supposed to be expecting him to be paying anything on those children. Because una know na Juju Ekwensu wan dey by force Yul Edochie. Say since say dem don already dey bear im name, make e too, make e dey try now for those children. Na so Yul Edochie, my people, change am for her. Try for we children. Pipi and Popo, he never pay daycare finish. Na another person children wey be say e no know where Juju Ekwensu go carry them come from, my people. Na him Juju Ekwensu come dey force am say make e dey give them one or two things, my people. See, and all this new style wey be say Juju Ekwensu don go learn, wey be say small thing like this go begin dey by force am say he no like am o. Say because he is already under a lot of pressure like this, like this. His court case is already very close, so he does not need any extra burden, my people, on his head. And all this one wey be say Juju Ekwensu, small thing like this, she don already dey carry im phone, dey check all im messages, say e no like am. Say na so Juju Ekwensu go delete message of one of im colleague, my people. Say wetin dey happen? See how many times he, Yul Edochie, don carry Juju Ekwensu phone. Even despite the fact that say unknown number dey call am, he dey ask am say, who are those people that are always calling you? Juju Ekwensu dey lie like say no dey people allegedly. Say na trolls, na him dey call am. Trolls dey call am, dey ask am say, how are you? All those things, she dey say she's fine and everything, my people. Una go know say these two people, they really fit each other, my people. They know that both of them, in fact, they fit themselves. Both of them have skeleton in the cupboard. They both have it. And una know now, Juju Austin no wan make Obasi, my people, come carry those children, because there's every probability that Obasi might get the information of what is happening to Yul Edochie from those children. By the time we say, for example, if this guy collect those children from Juju Ekwensu hand, she don't want make her nyash open for outside, my people. That is why una see say she dey protect those children, my people, like her life depends on it. Juju is just looking for every means for those children picture not to surface online. That is why una see say she's protecting those children with everything she has. And even that boy wey go open Facebook account with Edochie dem name, una see say the boy no gree put picture there. Juju Austin don warn am say make e no try am say e wan put picture. Say because a lot of people surveillance, they are already waiting for am. Say make e upload like this, make dem carry im picture, carry am go show per pet, my people. Say see wetin im son dey use im family name dey do. Fear, my people, don carry Juju Ekwensu now go where she no know, because una know now, she dey claim what she's not. She's proving to the world that she's a nice person, but we all already know that she's not a nice person. She's only pretending, my people. Pretense wan kpai this lady. She don pretend so tey she no even know wetin she wan do again. Pretense, pretense, pretense. Her original self, she don even forget her original self because she is looking at what Queen May is doing. Now she dey form classy while as she's not. Make una tell me, why won't Yul Edochie? Why won't he be carrying other babes outside? Because he has seen that this lady, she's really not who she claims to be. The Juju Austin of outside before is no longer the Juju Austin of inside now. That is why una see say even Yul Edochie himself, he dey spread the tentacles anywhere, e no concern am. That is why Anything that has to do with Juju Ekwensu other children, he don tell Juju Austin say he no wan see those children o. Say let them stay where they dey. After all, dem dey their grandmama house before. Say why did Juju Austin have to bring those children to his house? Why? And say make Juju Austin, make she comot im family name from those children name, because he no want something wey be say im legend, the legend go come dey vex for am. Say so Yul Edochie, all this gist I'm hearing about you is true. You dey, you open your eyes like this, allow make an outsider dey use our family name anyhow, my people. All this thing na all this thing dey make Yul Edochie, my people, dey change am for Juju Austin. Say because Juju Austin own is too much. The problem wey e dey today na Juju Austin cause everything. All this one wey be say everybody now don hate am, na still Juju Ekwensu cause am, according to Yul Edochie. Yul Edochie now don dey play Juju Austin video now for am. As she come dey claim say she's the only wife. Say Queen May is not the real wife. What has she done for Yul Edochie? Na she dey do everything. All this one, na she dey help am, help Yul Edochie do campaign as of that time wey be say e dey wan go for presidential this thing. Juju Austin, my people, talk say na she dey do the whole campaign, but una know na to her disgrace. We saw some pictures of Queen May, that she was even the one that even carry the campaign matter for head, my people. Even when he wanted to vie for the position of whether na governor or something, Queen May, my people, carry the matter for head. But Juju Ekwensu is claiming another woman's glory. Na all those things na him Yul Edochie think say, ah, e be like say this wahala, the thing that e wan choke am for neck o. Make Juju Austin, make she carry part of the problem, because a lot of him friends sef don even dey tell am say he's no longer the Yul Edochie they know. Say he don allow Juju Ekwensu chop all his strength finish. He's no longer the Yul Edochie they know, my people. He's now a shadow of himself. Say why he just allow make Juju Ekwensu dey control am anyhow. A lot of people is saying it, that Juju Austin is the one controlling Yul Edochie. My guy don go, go think. Say wahala wey he carry himself chook himself, my people, e too much o. No wonder Queen May dey fresh. She dey add up because the woman don comot stress for her neck, my people. Yul Edochie too don dey change am like this, like this for Juju Austin. Say make she carry her pikin dey go first. Make she know say make dem no even come her house again. They are banished. In fact, make she carry them go back to wherever dem come from. Say because he no want extra problem. He's already thinking of how he's going to sort himself out, my people. Now Juju Austin now don go carry her own problem join am. Say lie lie you. Say him neck no dey, lie lie. He no dey at all at all. Make Juju Austin, make she carry those children go. And Juju Austin too say make she mind herself for this house. Say because as him dey like this, he is already too stressed. He no want any extra burden. He no want any extra burden, my people. Say because he is not concentrating again on anything. Anytime wey he remember say he lose a lot of endorsement for the past how many years, the thing, e dey shockalize am. You really now don know say indeed he don do himself. That is why una see say he himself now, he don dey build small small wall now against Juju Ekwensu and her children dem. Say make their wahala no go kpai am. Now e don dey change am now for Juju Austin, don dey leave voice now, dey drop serious voice now for Juju Austin. Because e don know say if e no drop am, Juju Ekwensu is too controlling. Na so she go wan dey do like say na she get everywhere, my people. Exactly what she was doing. Even while both of them were not yet married, that was what she was doing. She was trying to control him. Now she has carried the same mentality, my people. Carry am now, enter inside the same marriage. Now Yul Edochie now cannot breathe well because of Juju Austin. He now understands that indeed, nothing like make person dey with wife wey be say he don already know since how many years. Now this guy now is crying because he is now wasting a lot of resources, my people, wey be say he suppose use do better thing. Yul Edochie now, my people, he himself now, he don dey see say Juju Ekwensu problem and her children own, the thing, e wan kpuftalize am. Guy man now don dey comot him neck small small. Hey, my people, wonders shall never end. Sotey dey banish children. Hey, this one, my people, e shockalize me o. Wonders indeed o shall never end. Hey, wahala don dey o for Yuli Yuli o. Una dey see am? Abeg, my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. And thank you so much for watching.